Dites-moi à quelle heure je dois être transporté à bord. Ta surprise est totale. Happé par le harpon qui tient ta jambe avec fermeté depuis toujours, tu remontes à des vitesses vertigineuses, pas une seconde de ta vie, au point obscur où tout a commencé. Tu te rembobines en mode yo-yo comme un film qui s'avale à l'envers sur lui-même et voit filer les paysages, les visages, les images, regard sans yeux, qu'à l'ancienne à reculons, bonheur strident, foule en fausse couleur, solitude boisée, odeur de chair, de fleurs, de caniveau, soleil broyé, nuit d'étoiles noyées. Sommeil tournant sans innocence, vision et rire en vrille, de démence tu dégueules de ta civière, l'épaisse voie lactée de ta mémoire, dans le tohu-bohu de ton retour. Tu as joué tous les rôles, bu à toutes les soifs. Ainsi la lumière fait-elle le monde en l'imitant, et si pour lui, elle court aveuglément rectiligne et ne se rend visible que dans l'objet qu'elle frôle d'un baiser, et dans les formes de la matière courbe qu'elle éblouit en l'affolant. Et puis elle abandonne la rue infidélité, absente toujours là, grise des libertés cognées dans tous les sens. Elle crée le jour sa propre scène où elle se joue des simulacres, et la défait de la nuit qui est sans lit. Elle n'a de lieu qu'en l'autre et ses métamorphoses. Vagabond hâtif, funambule, acrobate, jongleur, tu as planté tes tréteaux à tous les carrefours, usé tous les costumes, abhorré tous les airs, tu as fleuri à tous les bancs. Les chimistes, sorciers, qui ont inventé le corps, la parole et le geste, au pilon du silence. Été l'un sous l'autre, philosophe, professeur, maçon, contremaître, ingénieur, transformiste impayable, commerçant impayé, explorateur, géographe, photographe, podologue, épicier, astronome, banquier, trafiquant, correspondant, aventurier, journaliste. Tu as brouillé les routes à ton image, donnant plus d'épitaphes que d'étapes. Ton corps s'est effilé, il a durci. Ta peau s'est laquée sur tes os des haleurs cuivre de roc paysage. Tes cheveux ne flottent plus au vent solaire. Tu as connu les tribus, tu as bu l'eau des nomades, le thé des marchands, la bière de Harar et le vin des explorateurs. Ainsi comme chacun, tu as découvert de capes extravagantes et des turbans façon. Tu as fait la phare dans le Zafar, au Gadine dans le Gaden, le Kotou dans les Kotous, l'Arabe, la Déré, l'Abyssin. Soufi chez les soufis ou chien parmi les chiens. Spectre bariolé passé sur les visages attentionnés, et tu savais toutes les langues utiles à battre, celle-là même des colons que tu clownais à l'occasion.
Il s'encrapula. Il mit toute sa force et son génie à se défigurer. Il fut en lui jusqu'au plus petit sou d'égout et bégaya sur son chemin. À mesure qu'il allait, l'homme percé, il s'effaça dans le buée d'adieu qui l'emportait. Règles, routines, usages, religion, politesse facile, gorgée d'amour. Oublieux du passé, insoucieux des demain, sans queue ni tête. Je fus criminel sans forfait, mirage sans fond. Il suscita le doute, le soupçon, le mépris, la haine, l'équivoque. Kida bloque ses talents dans les verts et gloires sombres, plus d'excellence et grâce à l'étalage d'art et d'œuvre mûris sous les manteaux de fer, des affections, des ambitions, des passions. Adieu, le renommé léché qui peut être insensé. Cercle malin, camaraderies encombrées, les obséquiosités lombaires, l'orgueil modeste et les postérités académiques. Adieu l'épouse aux hanches droites, paternité comblée, hérédité reçue. Les tendresses au grand-père assiégé, les vanités permises, les regrets de chandelle. Adieu, la science de l'absolu, le secret des confins, la clé de l'inconnu. La pierre travaillée de la pensée et de l'action. L'azur, sauvé du premier éveil. L'azur, comme on s'est lavé. La bête est pire. Dans des lumières emportées de sources et de rivages. On a pour se poser comme objet qui illumine, ne sert à rien. Trois faciles et bien, pauvre fille. On n'est plus de visage. Perdit son nom, il ne fait plus qu'un synonyme. Monsieur Rimbaud. Jeter l'or pour la cire est un blasphème de la misère. Nul ne reste impuni de ce péché d'insolence et de légèreté. Oui, malade, prêtre fuyard, tu es maudit et tu finiras mal. Pierre, on t'attendait. L'alerte avait été lancée. Le Bosphore égyptien, journal, notable et renseigné, lui remet à voix haute ton arrivée. Explorateur bien connu. Vous mobilisez tous ceux qui, depuis la Babel cochère des Orients, scrutaient le sud de la mer Rouge et affûtaient la colonisation et le progrès universel frayé par l'ouverture du canal. Descendez à l'hôtel de l'Europe, jamais avec toi. Pas au repère de l'Orient.
rencontrer Octave Borélibé et ses amis fiefés de gourmandise. Aussitôt le Bosphore placardé, en double livraison. Le voyage en Abyssinie et au Harar. La Patatras. Vous réapparaissez à Aden peu de temps. Puis, sans mobile apparent, tu t'installais à Arras. Soudain, trop longtemps, toujours. Tout mur est scellé dans le tombeau paradoxal. Que s'est-il passé au Caire qui rend de cet arrêt? Sur cette année à ouvrir ces régions, tu n'avais à rare que nicher, dormir un peu, trafiquer davantage et regarder autour. 2 années, toi dans le désert, un rocher d'où rejaillir ailleurs. Voici que tu n'en sortirais que pour mourir, sans faire exprès. Au Caire, on s'arrachait ta présence. Non pas les ruelles et les bouges hasardeux, mais les salons, les bureaux lambrissés, les soirées, les officines dérobées. Rencontrer les diplomates, les généraux, les cercles influents des francs-maçons de Saint-Simonien, les banquiers, les industriels, les administrateurs, les agents spéciaux. Certains, vivant d'un surpoète, un frisson sur les lèvres à Paris. Côtoyer l'explorateur basané, l'aventurier caustique, l'écrivain clignotant et le négociant rompu aux arcanes abyssales, familier de puissances indécises. Jaillissait d'un bond sur scène en chef d'orchestre, ordonnateur des pacifications logiques, commandeur du bon droit des civilisations, disposé des autres, faiseur d'histoire, courtier de la prospérité, du bonheur des peuples. Rare serait un bateau amiral au point d'intersection de l'Orient, de l'Europe et de l'Afrique, vu sur les Indes. Tu œuvrerais à la droite du prince Makonnen. Il ne manquerait pas de succéder à Ménélique, comme l'ingénierie, auprès de celui-ci, porté par l'évidence d'un destin conjugable et le culot de la raison élue. Tout agrippé en contrebas sur ton rocher. Voile bronzé de pierre noire. Tu pousses tes minarets blancs et tes remparts de guerre à la coupe du temps. Ville forte interdite, repliée sur tes méandres. Une rose de nuit dont les pétales s'ouvrent à l'intérieur, tes aises rébarbatives, barricadées dans ton mutisme, signature illisible de chronique furtive. Venise sèche,
Ville-peuple ouverte par 5 portes aux ondes vastes du commerce. Des rues sont traversées des arômes bruyants. De l'Asie, de l'Europe, de l'Afrique, de l'Arabie, de l'Égypte, de la Perse, de l'Inde, de l'Indonésie, de la Chine, du Soudan et du Nil. Dans les vagues racées de balais, et convergent en remous riches pour les 5 sens, des matières et des miroitements du monde. Les caravanes au repos, amarrées à des portes, débarquent et réembarquent l'or, l'ivoire, l'encens, le musc, le café, le safran, le cat, les poivres rouges et forts, les plumes et les peaux, les étoffes, les pierres, les verres colorés, les armes et les esclaves. Croisée d'idoles où le nord et le sud se rencontrent, et l'Orient et l'Afrique se touchent et se séparent tour à tour. Le passant qui te pénètre à l'est quitte l'Orient, et il entre en Afrique en te laissant par l'Occident. Bouillon de peuples et de tribus, tu vis dans le creuset de tes murailles comme un œuf circonspect, parmi les Oromos, le Somali, les Afars, les Éthiopiens et les Arabes. Tu es une rose des vents, ils tournent ensemble, se nouent, se dénouent, soufflent les langues, le visage, les regards, les gestes, les saluts, les adieux de partout. Ton manteau, vieux paletot de charbon noir troué d'étoiles, brille les braises d'un désir. Rosace aux vibrations de toutes les couleurs, où les parfums s'élèvent, les femmes, en liberté de voiles animés, flottent en suspension d'une ruelle à l'autre, sautant des murs comme des chants de l'au-delà. Tu es ici et maintenant, parmi la ville, et tu contournes son mystère. Tu n'es plus l'étranger d'autrefois qui passait, qui dormait, et se savait déjà ailleurs. Tu as pris la teinture des pierres, des formes et des yeux, et tu te plonges sans exil dans les éclats, dans les cris, les odeurs et le vertige des marchés. Concentré là, au centre, fixe de la roue, tu reçois. Autour de ta lampe, les explorateurs, les savants, les négociants, les aventuriers, les diplomates, les ingénieurs et les rêveurs, qui portent désormais tes ambitions, tes idées, tes projets, tes orgueils, tes fiertés d'hier,
que tu laisses à leurs affaires et que tu aides autant que tu le peux. Cela n'est plus pour toi. Ce n'est plus toi. Tu as baissé les armes et tu fais don de ton génie. À toi, la tête vide enfin, les cavalcades sans objet. Tu es au bout de ton désœuvrement. Vagabond immobile, tu as trouvé sur ce rocher, d'où il était si facile de filer, le lieu et la formule où tu t'accroches désormais. Ta liberté, juste une position, sans foi ni loi, sans Dieu ni foi ni toi, sans principe ni fin. Tu t'apposes à rare, une limpidité sans cède. « 10 novembre 1891. Le corps d'Arthur Rimbaud resta demeure, abandonné aux hyènes de 16 ans. Ici, la race s'éteinte aussi, à la vitesse relative de l'histoire. Brutalisé par l'ignorance de l'Empire, rongé par les bigots, ta carcasse sèche lentement dans la mémoire. Dans son bandage familial, Arthur Rimbaud ne quitte rien. Il jaillit d'un bond par la fenêtre. Son corps s'arc et il se tire d'un dernier couac dans du verre à mort. Je dois être transporté à bord. Dites-moi à quelle heure je dois être transporté à bord.